Tata Wadiwa, Wadiwa, Bona, Tope Maria, Wadiwa, Bona, Posedo, Tata Wadiga. Pana kunosa noza ngale pana ezokubili bese kutabayi bezokuya ezokungaba pana nawo sibotitha pana uthisewa pana weza lokutitha ejali umuntu pana ithekisi wele phansi maphili pana alo DJ Khasman pana alo DJ Jorosi pana say akubuthethu pana pana bedapha babhekitoko bathatha zele ngoba pana batshela ukuthi usando kuyo shayina pana nayi ngwemolo pha zwa besezana amajita kwapha koyingwemoni madoda kokhame kwapana kosikanga